Batangnyo panjek, palapahnyo ka duduak-i. Nyo piuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Lai ado urang manurunan karambia pakai tali tu, ah? Ndak ado doh, Pak. Untuang karambia tu lai pakai sabuik. Kalau indak, pacah tampuruangnyo. Kok tibo di taneh karah, takulibak sabuik nan taba. Tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai dikaluaan urang dari luluak gaca tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. An'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Itulah ayat yang dibaca oleh anak saya Qariah tadi. Satu ayat, tapi karena dia pandai membaca, mengubah irama, maka walaupun sebentar dengan suara yang indah, maka hati orang mukmin akan tunduk tafakur bahwa panggilan ayat itu pertanda kasih sayang Allah tidak akan pernah pudar kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau saya sendiri sudah diberi umur sebanyak 71 tahun. Jadi bersyukur sekali ibu-ibu dan bapak-bapak, anakku, cucuku juga begitu, beragam umur kita diberi Allah. Dalam usia yang seperti itu, ada pahit getir yang kita rasakan, ada duka, ada suka, ada bahagia. Begitulah kehidupan. Namun, kalau kita besarkan Allah dalam hati kita, maka tetek bengek dunia ini merasa kecil. Tapi kalau kita ndak percaya dengan Allah, maka kita akan sulit menyelesaikan masalah yang ruwet. Di Sumatera Barat, kaum muslimin, orang tua-tua mengatakan, bagaimanapun sulit dan kemelutnya hidup ini, samo jo kusuik banang, cari ujuang jo pangka. Kusuik sayok, salasai jo paruah. Kusuik kapak, salasai jo jangkie. Kusuik sarang tampuo, Ustaz, salasai jo api. Jo api salasai. Abih jadi baro. Alhamdulillah. Jadi, bersyukur kita kepada Allah dengan nikmat yang banyak kita terima. Setelah itu, kita bersalawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dan kita iringi dengan doa, walaupun Nabi itu sudah dijamin masuk surga, tapi doa yang kita bacakan itu akan melimpah kepada kita. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Amin ya rabbal alamin. Lai sato ibu-ibu mambaco itu? Ambo caliak aniang sajo. Ya kan? Ha. Tapi nan ka kito salawat ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jan Muhammad nan lain. Ha. Sabab kan banyak lo namo urang Muhammad. Ado pernah terjadi, Ustaz? Ado, lah lamo. Tahun 75. Di ma tu? Di Silayang, awak ka pai ka Padang Panjang tu. Ambo masuak tahun karajo tahun 74. Ya kan? Itu dengan kondisi tenaga harian lepas di PT Semen Padang. Setahun kerja, saya mendapatkan gaji sekali 15 hari, 6.900. Tapi hati saya sangat gembira, Pak. Karena di kampung, di Baso dulu, belum pernah mata saya melihat uang 6.900 itu. Belum pernah. Ya. Dan itu bisa saya kirim untuk uang sekolah adik saya di STM. Nah, karano urang tuo bansaik, iduiknyo samo jo bulu kaki, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Ya kan? Ha, saya kirim uang tu. Setahun kemudian, gajian sekarang, besok dipanggil lagi oleh bendahara kantor itu. "Ristawardi, datang ka kantor besok ya." Ambo masuak malam karajo. "Manga, Pak?" "Ado rasaki nan kang tarimo." Kaum muslimin, tibo ambo di kantua, dikaluaan amplop, amplopnyo lansuang karateh pambungkuih semen tu, Bu. Ya kan, karateh kasa tu. Ya kan? "Terimalah ini dan kamu tekan ini." "Ai ko, Pak, kan patang awak gajian baru. Waang kan lah satahun karajo. Iko namonyo uang jasprod, jasa produksi. Jadi perusahaan ini beruntung, dapat kita laba, kita bagi, dapat 2,5 bulan masing-masing kita, 2,5 bulan gaji." Ah, 2,5 kali 6.900. Ambo bali cincin ameh, 2,5 ameh, kemudian permatonyo merah, ambo pulang kampuang, ambo mamacik kaniang tu lah. Ya kan? Ini, ya kan? Ha. Jadi, di ari ka ari rayo, Bapak-bapak, Ibu, supayo ati induak ambo gadang, ambo bali sagalo kue saparampek-saparampek kilo. Bab itu, sajak ketek sampai ambo pai ka Padang, Bu, dek bansaiknyo iduik urang gaek, kue di ari rayo tu ciek sajo. Apo? Kalamaik. Babuek lo kareh tu supayo tahan malakik ari rayo haji. Ini ibu-ibu dan bapak. Atu. Ambo balilah kue saparampek-saparampek kilo. Ya kan? Oto dari Padang ka Payokumbuah malalui Baso, duo sajo. Bintang Kejora ciek, Sumber ciek. Nah, otonyo bengkol baru tu. Oh. Balun bastar mah iduiknyo. Anyo kurang kuek mandaki, masinnyo dot. Jalan sampik baru alun bapalapang sarupo kini. Jadi tibo di ka mandaki Silayang kelok patah tu, Pak, jalan sampik, stokar turun mamacik ganja kayu. Ah, kecek sopir, "Ganja oto Muhammad." Kecek panumpang di ateh, "Sallallahu alaihi wasallam." Anyo salawatan Muhammad stokar oto. Jadi yang akan kita bacakan salawat itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi asal dibaca orang nama Nabi ini, jangan ndak disalawatkan. Karena akan dibalas satu salawat itu 10 pahala oleh Allah. Sekarang, sabalun kito lanjuikan mangaji, ambo sapo apak-apak ibu-ibu dulu. Partamo, ibu-ibu ka lai sehat. Apak-apak baitu pulo. Semua kita ini adalah komponen bangsa yang di daerah masing-masing ada jabatan kita. Ado nan jadi datuak, ado nan jadi niniak mamak pangulu, ado nan jadi urang sumando, ado nan jadi mamak rumah. Semuanya itu kita sebut niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Hadir? Hadir sadonyo. Sudah tu alim lai. Alim ulama cadiak pandai nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hadir? Hadir, alim ulama hadir. Kemudian bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok iduik tampaik baniaik, kok mati tampaik banaza, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Hadir, ibu-ibu? Ha, karano lah hadir sadonyo, niniak mamak, alim ulama, bundo kanduang, generasi putra, generasi putri, hadir? Hadir. Ha. Ambo suruah lah ciek lu. A nan ka ambo suruah, bisa paruik awak baisi dinyo. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Ha, ha, kalah. Ambo lah makan kue tadi, pisang jo korma untuak babuko. Ha, ibu-ibu alun lai, makanlah kue. Ha, ya kan? Supayo jan bacaliak jo ambo tu, ah, baa ko, eh. Ndak baa makan sadang ustaz. Nan tak buliah makan sako tu ambo. Sadang mangaji, baa lo ka makan. Ya kan? Tacakiak jadinyo. Ha. Ado ndak isi kotak ibu-ibu tu onde-onde? Ndak ado doh. Ndak ado doh, yo? Apak-apak ado? Ha. Nan ka tibo tambah jo onde-onde ciek. Bab itu, lamo takana di jamaah, Bu. Baa mangko lamo, Ustaz, karambianyo tasalek di gigi. Ya kan? Lah pulang jamaah tu nyo doa nyo ibu. Ya kan? Ha, tu. Allah. Nah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu ciek. Nan ma nan lah tahu, jan diagiah tahu lu ndak? Ma nan tuo ondeh-ondeh jo lamang? Hah? Nan tahu jan tahu, jan diagiah tahu. Ibu-ibu se. Hah? Tuo ondeh-ondeh. Aku lah mandanga patang ko. Lah mandanga. Ndak bisa dikicuah kalau urang lah mandanga. Iya kan? Nah. Baa mangko tuo onde-onde, onde-onde ketek baru lah uban. Lamang lah gadang babaduangnyo lai. Ya kan? Pak Haji Dasmir. Ah, lah, iya datang beliau. Alhamdulillah. Mudah-mudahan beliau sehat. Bisuak datang mamakan martabak Malaysia ka kadainyo deh. Pagi-pagi bisuak, ado sagalo kue sinan. Iya kan? Ha, tu. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan, kito jadian se ayat nan dibaco anak ambo tadi sebagai dasar untuk kajian kita malam ini. Yang dipanggil dalam ayat ini ndak semua orang. Tapi saya yakin kita yang masuk ke masjid ini beriman. Apa bunyi panggilan ayat tadi? "Wahai orang-orang yang telah beriman." Iya tadi itu dibacanya dengan lembut. Iya. Ah, jadi Allah tu ndak marabo-rabo memanggil orang tu. Iya, ai. Ambo di mangok ndak bisa lai. Irama ko dapek dek ambo. Tapi manyalisiah nangok ndak bisa lai. Nah, tu kan. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wahai orang yang telah beriman. Jadi, amanu itu fi'il madi untuk dijadikan memanggil kita semua. Jadi, dia pakai waw dan nun. Ha, ya kan? Ha. Para jemaah, apa bunyinya? Wahai orang-orang yang telah beriman. Yakin ndak kita yang masuk ke masjid ini beriman semua? Yakin. Kita yakin. Jamaah yang hadir di Masjid Nurul Falah ini pasti orang-orang beriman. Orang beriman itu belum sempurna. Yang bisa beriman itu sebenarnya diterima imannya adalah orang yang beragama Islam. Karena istilah Islam dan iman itu adalah bahasanya Al-Quran. Al-Quran adalah ayat Allah, kebenarannya mutlak. Ya kan? Jadi orang yang tidak Islam itu tidak mungkin beriman. Nah. Dan perkara agama ini jangan goyang kita, Pak. Kenapa? Agama yang diturunkan Allah itu harus diyakini oleh umat Islam hanya agama Islam saja. Semenjak Nabi Adam sampai kepada Nabi Isa. Ada kita tanyakan, Pak, agama Nasrani kepada siapa? Agama Nasrani itu siapa yang menurunkan? Untuk siapa? Ndak ada, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Itu agama Islam yang diturunkan kepada Nabi Isa, kepada suku Nazaret. Jadi agama yang terdahulu itu, Bapak-bapak, untuk suatu suku saja. Bagaimana kami bisa mempercayainya, Ustaz? Baca Al-Quran. Ya kan? Al-Quran itu harus kita yakini adalah wahyu Allah. "Innad dina indallahil Islam." Sesungguhnya agama di sisi Allah itu hanya Islam. Ya kan? Ah, Islam yang diturunkan kepada Nabi Muhammad untuk seluruh bangsa sedunia ini. Maka kedatangan Nabi Muhammad disebut rahmatan lil alamin. Coba kita lihat. Kalau Nabi Adam dulu agama Islam juga. Untuk siapa? Untuk dia beranak-anak saja. Untuk dia, untuk istrinya Hawa, untuk anaknya 41. Maka Nabi Adam itu belum ada menghimbau, "Ya qaumi." Nan dipanggianyo baru, "Wahai istri dan anak-anakku." Jadi Nabi Adam tu saketek bana dulunyo. 41 urang anak, sorang istri. Baa kok ndak baduo istri Nabi Adam tu, Ustaz? Sia ka bininyo je lai. Ndak ado urang. Ya kan? Ini bapak-bapak. Ah, jadi lapang dek apak iduik kini. Banyak Siti Hawa nan ka apak pabini. Ya kan? Kalau Siti Hawa nan alah bini apak ko banyak parangai, ah, babini sajo je lai. Ya kan? Ah, zaman Nabi Adam ndak ado, ciek sajo. Ya kan? Kemudian anak beliau 41. Jadi di dalam Al-Quran ndak ada diceritakan Nabi Adam itu memanggil anak-anaknya, "Ya qaumi." Ya kan? Ndak ada. Karena orang belum ada. Ya kan? Ah, setelah itu Idris, sesudah itu Nuh. Ah, Nabi Nuh ini sudah mulai memanggil, "Ya qaumi." Orang sudah bertambah banyak. Sampai kepada nabi yang lain ke bawah, "Ya qaumi." Ya kan? Sampai kepada Nabi Musa, para jemaah, "Ya Bani Israel." Cobalah teliti Al-Quran tu, ndak utang bos itu, no. Lah tibo di Nabi Muhammad, ndak ya ayyuhal Arabiyun, ndak urang Arab sajo doh. Ya ayyuhan nas. Nas tu apo? Manusia. Ado ndak di Pekanbaru? Ado. Ado ndak di Dumai? Ado. Ado ndak di Amerika? Ah, di sini. Jadi Islam yang dibawa Nabi Muhammad, Islam yang universal, berlaku untuk seluruh dunia. Ah, jadi apak bapikia-pikialah ka kalua dari Islam baliak. Kok nyo agiah apak pitih di urang 3 miliar kalua dalam Islam masuak ka agamo ambo, kecek. Lai amuah? Ndak ado nan manjawek sorang. Ya kan? Ya kan? Kalau amuah, tando ndak picayo jo Islam produk Allah. Jadi agamo tu sajak dulu Islam. Cuma diturunkan kepada per kaum, per suku. Untuk kita semua manusia. Ya ayyuhan nas. Dan Al-Quran ini jangan dikatakan petunjuk umat Islam saja. Itu sudah terjadi sekarang. Kaum muslimin, di negeri kita ini, di samping orang ada yang semakin taat, kan ada orang yang murtad. Ya kan? Ada orang yang murtad. Ya kan? Para jemaah, di luar negeri, di Inggris, di Spanyol, sekarang banyak orang masuk Islam. Di Australia, urang awak Minang mambali gereja jadi direhab jadi masjid. Sabab kalau mambuek musajik baru, surek izinnyo sulik kalua. Tapi kalau bangunan nan lah ado tu jo direhab, bisa. Bapak Ibu yang terhormat, orang-orang yang dimurtadkan di tanah air ini, Pak, itu orang yang belum dalam kajian Islamnya. Orang-orang luar negeri yang masuk Islam tu profesor, doktor. Apa caronyo? Awak ko kan ndak tempo dari masalah doh. Iya kan? Di ambo jan lai kehidupan sehari-hari ko, namo ambo se bermasalah. Lai takana dek ibu namo ambo? Ristawardi. Asa mambayia lampu ambo di PLN. Alah sudah ambo bayia lampu tu kan dapek karatehnyo tu. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Ya kan? Sajaleh ko ambo jantan nah. Gagah lo lai. Nah, ini bapak-bapak. Hanyo kecek ambo nyonya. Limo kali urang padusi baranak dek ambo. Ah, nyonya je. Ya kan? Jadi di dunia ini kita tidak akan berhenti menghadapi masalah. Itulah dunia. Karena apa? Dia panggung permainan dan panggung sandiwara. Ya kan? Dia tidak akan berhenti kita menghadapi itu. Itulah yang dinamakan dunia. Urang India manyabuik wale. Nah, jadi profesor, doktor, prodoktor tu lah nyo cubo sagalo agamo, Pak. Ndak bisa mancarikan solusi dari masalahnyo. Taruih tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu. Dipatah, diuikan, patahnyo. Kemudian dia diam-diam dengan ulama mempelajari Islam. Alun masuk Islam nyo lai, nyo pelajari Al-Quran dulu. Ya kan? Setelah mempelajari Al-Quran, ternyata memang Al-Quran yang bisa mencarikan solusi dari kesusahan manusia yang dihadapinya. Karena apa? Dia syifa, rahmatan, obat dan rahmat. Ya kan? Alah nyo cuboan eksperimen jo nan lain-lain, ndak bisa. Jo Islam, para jamaah, basuo jalan kalua dari masalah nan nyo adoi. Ah, baru nyo basyahadat. Ah, urang awak ko, Pak, dek lah Islam bakaturunan. Ambo yakin, Pak, kalau di Vatikan kito lahia ko, kito baagamo Katolik mah. Iyo apa ndak? Ha. Kok lahia kito di Vatikan, di Swiss, kito baagamo Katolik ko, Pak? Ndak mungkin baagamo Islam. Ah, jadi awak Islam di Indonesia ko, dek keturunan. Ana mampalajari Islam sacaro mandalam tu, Pak, kito ndak maremehkan yo, ndak banyak jumlahnyo. Cubolah Apak uji, kalau awak ka mancabiak kapan urang kamatian, ah, itu karajo urang siak mah, biasolah. Kalau abih urang siak di Pekanbaru ko, kama dicari urang cabiak kapan lai? Ah, ini. Banyak orang Islam belum tahu menyelenggarakan mayat. Ya kan? Banyak orang Islam yang belum tahu bagaimana cara membagi harta warisan. Banyak, belum tahu. Iya kan? Ah, kadang-kadang urang nan sarupo ikolah nan lamah akidahnyo, mudah dimurtadkan. Nan kaduo, dunia kini dunia materi. Ndak usah dicontoh ka urang lain, Pak. Ustad-ustad nan Apak undang mangaji ko sia, cubolah ndak Apak agiah honor. Kok datangnyo beko lai? Iya kan? Ini. Konon sakali ko nyo uji den ko macam, ah, lai datang nyo bisuak. Bisuak datang nyo wirid, cek lai ndak jo Pak agiah. Datang nyo tu dah lai. Atau Pak nan karajo ko, ah, ndak nyo gaji di pemerintah doh, lai amuah jo karajo? Ndak. Ha, cuma sekarang sudah berlebihan. Dahulu asa nan urang cari, kini pitih nan paguno. Kalau di kampuang, a nan ka dibuek manuruik alua jo patuik, kini lah banyak niniak mamak nan nyo baliakan itu. Nama urang ko nan patuik ka dialua. Nyo caliak-caliak urang lo, ah, ko bisa dialua macam. Ya kan? Kalau dulu aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu, batamu cadiak jo nan pandai, paham duo manjadi satu. Kini lah tabaliak. Sipiciak daun sipiciak, pambungkuih daun jilatang, nan cadiak mangulicik, nan bodoh mambayia utang. Ha, tanya. Ya kan? Jadi, orang yang bodoh itu jadi korban. Oh, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Nah, apa yang harus kita tingkatkan? Iman. Orang beriman itu, para jemaah, belum dipercaya oleh Allah kalau belum beramal saleh. Kini lampu awak ko lampu rancak ko, tapi ndak iduik. Ya kan? Maha balinyo ko mah. Abang ko ndak iduik, bolanyo putuih. Jadi sesuatu ko kalau ndak cukuik komponennyo ndak bafungsi doh. Ha, ini bapak-bapak. Ai ko urang nan marakam jo iko ko kini ai, itam se wajah ustaz ko mah. Caliaklah bisuak YouTube nyo. Andaknyo ka diundang ustaz mangaji, kan diganti bola lampu ko kan lo. Ha, ini, Pak. Tapi balah kilaf tu aja lai. Ha, tu. Ya kan? Ha. Ndak ka rancak wajah ustaz di YouTube bisuak ko. Kalam. Ah, mudah-mudahan nyo cahayo isi dek Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amin. Ambo pandai manyambia, Pak. Sambia mangaji tu ambo sambia aja. Acaronyo. Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah, jadi amal saleh itu bukti orang beriman. Orang beramal itu sudah bisa saja diterima oleh Allah? Tidak. Ada amal ria. Ado mancari reputasi. Ado maumpan rakyat supayo inyo dipiliah. Iyo atau ndak? Ah, caliak dah, Pak, agak 6 bulan ko lai. Banyaknyo datang kamari mah, nyo pakai lo selendang model ambo-ambo ko. Mangaji se ndak pandai nah. Iya kan? Ah, tu nyo bawa lapiak ko agak duo guluang ah. Ah, iya kan? Ah, itu, ya kan? Ah, sudah tu lah, sudah pemilu, kironyo nyo ndak tapiliah doh. Nyo japuik lapiak ko liak. Ini bapak-bapak yang terhormat. Ah, tu. Itu apa, awasi urang model itu nanti. Kalau kini ko nyo minta dukuang sado mah. Mohon doa dan dukungan. Kan? Ah, ini. Jadi orang beriman itu belum tentu, orang beriman, beramal belum tentu saleh. Ada ria. Nah, makanya setelah orang itu beriman, beramal saleh, itu namanya muhsin, berbuat baik. Sudah bisakah sampai kepada takwa? Belum. Ada tingkatannya lagi. Ikhlas, mukhlisin. Muslimin, mukminin, muhsinin, mukhlisin. Apakah dia ikhlas atau tidak? Ah, ini dia. Kalau sudah ikhlas, iblis ndak bisa mengganggu lagi. Seluruh anak cucu Adam, ya Allah, akan saya gelincirkan dari jalan-Mu, illa, kecuali orang-orang yang ikhlas. Ah, baru sampai orang mukhlisin itu kepada derajat muttaqin. Ayat nan dibaco anak ambo tadi, masih kaum muslimin, orang muttaqin tu disuruah jo dek Allah lai. Manga? "Wal tanzur nafsum." Hendaklah setiap diri orang yang bertakwa itu mengetahui sudah beberapa persiapan untuk hari esok. Hari esok tu ndak kabun sawit nan ka ditinggaan untuak anak doh. Indak rumah jo toko nan ka nyo warisi doh. Indak kabau jo jawi nan banyak dipaliaro di padang manggate doh. Indak sawah nan babidang, gurun nan bapetak doh. Apa? Persiapan mencari hidup untuk hari esok. Ah, sekarang pertanyaannya, ma nan panjang ari esok jo ari kini? Ari esok tu akhirat tu mah. Kok narako lamo sinan salamo-lamonyo. Sarugo sinan jo salamo-lamonyo. Jangankan ari akhirat, sorga dan neraka itu, di kubua sajo awak, apak ibuk, lamo dari iduik di dunia ko. Kito ambiak contoh nan lalu yo. Ndak usah Nabi Adam, Nabi Muhammad sajo. Nabi Muhammad bara umua liau di dunia? Mudo liau maningga lai. Ambo lah 71, Nabi 63 maningganyo. 63 umua Nabi maningga tu, beliau dengan dihitung dengan tahun Islam, tahun Hijriah. Kalau Nabi itu dicari umurnya meninggal dengan Masehi, hanya 61. Nah, alah 10 tahun tambahnyo ambo pado liau tu. Kalau jo Hijriah, kini umua ambo lah 73. Jo Masehi 71. Nabi jaraknya dengan kita berapa tahun sekarang? 1500 tahun sajolah kito ganokan. 1500 tahun. Umuanyo 63. 1500 kurang 63. Lah bara lamonyo nyo di kubua? Lamo dalam kubua awak pado di dunia, Pak. Ari alun jo kiamaik lai doh. Untuang sajo nyo Nabi. Kekasih Allah lo lai. Aman dia. Kalau tukang cilok kotak musajik, tukang manipu urang mati tahun 2019, 2020, urang ndak covid, nyo covidkan, dek ado dana nan ka nyo ambiak. Cubo bayangan, nyo pangan dek Allah di kubuanyo. Iya kan? Ha. Malakik pabilo? Malakik hari, tersiksa sampai hari kiamat. Coba bayangkan itu. Atu mangko ayat tadi, kito dalami, lah bara persiapan awak untuk hari esok. Urang banyak sibuk di dunia ko, Pak, ulang tahun. Iya kan? Cubolah baco hadis, kok ado hadis manyuruah ulang tahun? Ndak ado doh, Pak. Ndak ado. Nan ado tu mengingat kematian. Mengingat kematian agar kita bersiap-siap mempersiapkan diri untuk dibawa mati. Ado hadisnyo, Ustaz? Ado. "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati ya'nil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan. Ya kan? Bang ko ilang kelezatan. Ambo contohnyo cincin sajo. Cincin ko, Bu, ah, kalau ibu minta, ndak amuah ambo magiah. Ko ndak samang ambo magiah. Ambo pai takziah ka rumahnyo, bininyo maningga, hanyo agiah ambo cincin. Banyak urang tamanuang mancaliak cincin ko, Bu. Labiah-labiah urang sadang buang aia. Ya kan? Ini. Mana? Mana? Akan sayang ambo ka cincin ambo ko, ka perhiasan tangan. Ndak amuah ambo magiahan. Tapi kalau basobok di ibu nanti ambo sadang sakaratul maut, kok ado dompet dalam saku ambo, ambiak salah. Ndak kacuah kan ambo turun. Ya kan? Ado cincin, bukak salah. Ndak ka ambo larang. Sebab orang akan mati itu sudah memandang alam gaib, tidak ada dunia ini. Kalau dia banyak dosa, lah nyo pacaliakan dek Allah contoh-contoh azab nan ka nyo tamui sudah mati. Ya kan? Nah, atung ko banyak-banyaklah kito mengingat mati, hilang segala kelezatan. Perhiasan nan kito sayangi ndak suko awak lai doh, diambiak dek urang perhiasan lai. Kalau awak lah ka mati. Ya kan? Nah. Istri awak sadang mambisiakan la ilaha illallah ka talingo awak, awak ka mati tu, Pak. Ya kan? Ah, tu nyo gaduah dek urang, ndak ka bangih ge awak ka mati tu doh. Ya kan? Ha. Ndak berang awak lai. Sabab pandangan awak singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok ka babaliak ka nan punyo. Jadi, nan ka diingek adolah kelezatan hidup ilang kalau datang kematian. Nah, caliak. Urang mati caliak kutiko ka diantaan tu ka pusaro. Ya kan? Nabi mengatakan begini, "Yatba'ul mayit fi qabrihi salasun." Yang mengiringi mayat ke kubur itu tiga. Pertama, ahluhu, keluarganya. Di sini bisa sahabat, bisa teman, bisa kawan samo karajo, bisa kawan-kawan nan samo pensiun datang mancaliak awak, malayat, ya kan? Ah, tamasuak anak pisang, bako, besan. Ah, itu nan datang. Mairiang awak ka kubua tu. Yang kedua, maluhu. Arato awak. Iya kan? Kalau ado awak baoto, Bu. Iya kan? Ambo mancaliak urang kayo mati, oto Alphardnyo duo, putiah ciek, itam ciek. Mayik ka dinaiakan, ka dibawo ka kubua tu, kecek ambo kok ka Alphard tu jo naiak. Kiro indak doh, ambulan manyorong. Alphard tu dipakai urang juo, tapi urang nan ikuik maantaan nan naiak ka ateh tu. Baa lo kok mambujuan mayik di ateh Alphard tu, di bawah tu amuahnyo. Alphard tu kan ado ruangan tangah mah. Iya kan? Ndak bisa. Ah, itu. Alun takubua awak lai doh, alun dak dapek naiak ka oto Alphard tu. Iya kan? Sudah tu apa lagi? Amaluhu, amalnya. Fayarji'u isnani, babaliak duo pulang setelah kita terkubur. A nan babaliak tu ahluhu wa maluhu. Kan ado kasua paleh awak tadi di ateh apo, di ateh tandu. Tapi awak lah diangkek ka kubua, kasua tu nyo banaman samo jo awak tu nyo bawa pulang liak. Nyo bawa pulang baliak. Kain kapan nan tigo lampih tu sajo. Tu nan punyo awak. Ya kan? Ah, nan tingga jo awak tu amaluhu. Inilah yang banyak dilalaikan orang. Amal nan ka nyo bawa mati ko. Aco kito caliak peringatan Allah dalam surek lain. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wahai orang yang beriman, janganlah harta dan anak-anakmu melalaikan kamu untuk mengingat Saya. Jadi, pokok pangka urang lalai baibadah ko, Pak, karano manyayangi arato jo anak. Itu panyabab utamanyo kecek Allah. Ah, makanya dalam ayat lain surat At-Taghabun, arato jo anak tu, jo urang rumah bagai, dikecekan dek Allah fitnah. "Inna min azwajikum wa auladikum fitnah." Ado nan labiah barek dari itu. "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwul lakum fahzaru." Sebagian istri dan anak-anakmu musuh bagimu, hati-hati kamu. Ado ndak suami nan nyo dabiah dek istrinyo? Di Padang Pariaman dulu, di Kecamatan Batang Anai tu, nyo gorok suaminyo. Mati. Atulah jadi musuh dek awak. Ya kan? Nah, inilah dunia. Yo mangko lalai kami, Ustaz. Iduik kami ko padiah, Ustaz. Baa padiahnyo? Manggaleh siang ari toko ndak ado, di kaki limo nyo kaja di Satpol PP, ka pindah ka kota lain pitih ndak ado. Tapaso kami di emper toko manggaleh kue sarabi malam, Ustaz. Siang kami lalok samo jo musang, malam kami manggaleh. Ndak ado wakatu untuak baibadat doh, iduik kami padiah bana. Ya kan? Sapadiah-padiah iduik awak, Bapak Ibu, alun sapadiah iduik karambia lai. Ah, karambia ko lah nan mambuek Ristawardi viral. Sahinggo di Duri nyo agiah gala dek urang Buya Karambia. Di Jakarta kapatang ko, ah, tu lah tibo Ustaz Kapindiang je. Ado curito Kapindiang bacurito dalam mangaji ko. Kini ndak ado, ndak tahu nan mudo tu lai. Kapindiang tu di dindiang, Pak. Kalau basanda awak, nyo gigik sakali. Kapindiang, baunyo busuak tu. Beko batarang beko. Ha. Kini karambia. Sapadiah-padiah iduik awak, sapayah-payah ekonomi awak, alun sapadiah iduik karambia lai. Ya kan? Karambia tu dulunyo kan arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Arai ko a gunonyo, Bu? Ibu-ibu masak ndak tahu. Untuak pancetak kue bainai. Kalau indak arai pinang, kalau arai karambia ko, ah, gadang kue bainainyo. Kalau arai pinang, ketek kue bainainyo. Ya kan? Alai tapakai juo. Tapi lai sadonyo arai jadi mumbang? Indak. Kok tibo angin kancang, gugur badan ka bawah batang, baserak tibo di bawah. Nan jadi mumbang, lai sampai jadi karambia sadonyo? Indak, tibo tupai jatuah ketek lah badan. Sampai jadi karambia, bia mudo, bia masak, urang nan maambiak awak ndak ado belas kasihan. Batangnyo panjek, palapahnyo kaduduaki, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Lai ado urang manurunan karambia pakai tali tu, ah? Ndak ado doh, Pak. Untuang karambia tu lai pakai sabuik. Kalau indak, pacah tampuruangnyo. Kok tibo di taneh karah, takulibak sabuik nan taba. Tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai dikaluaan urang dari luluak gaca tu? Lai. Tapi tibo di lua, nyo sulo jo basi runciang. Nyo kubak sabuik tu sadonyo, tingga tampuruang se lai. Alah barakhir pandaritaan? Alun lai. Tarambau diimpik janjang. Iya kan? Dibao badan ka ateh rumah, lah arok-arok cameh, lai ka nyo simpan dalam ari, den ko ari dingin, sabuik den ndak ado lai. Rupo karambia nan tak basabuik tu lai taraso dingin ni. Iya kan? Baa ko, lai ka disimpan dalam ari ko, untuak ubek dingin. Kiro dibao badan ka lakang, dirambah jo pungguang ladiang. Kapiang duo badan. Iya kan? Alah sudah pandaritaan sinan? Alun lai. Lah tasadio di suduik dapua, kukuran sudah bakikia. Kalau kukuran biaso, ndak baa doh. Daulu di kampuang ambo, pangua namonyo. Iya kan? Ah, babituan induak-induak, ah. Ha. Kini jo motor listrik nyo garejo. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah barakhir pandaritaan? Alun lai. Lah tajarang aia angek di tungku. Jo aia angek tu badan dirameh urang. Sampailah badan jadi nan kecek samparah, sampureh, katapang, lapeh den, ceh. Lapeh den. Iyo lai lapehnyo? Eh, ndak dibungkuih urang jo kain buruak, digisan urang ka lantai papan. Untuak mambarasiahan lantai papan. Ah, jo samparah karambia tu bakilek. Nan santan, diangekan urang baliak di tungku. Sadang manggalagak-galagak, dimasuakan urang lado, sipadeh, langkueh, bawang putiah, bawang merah, daun ruku-ruku, asam kandih. Sadonyo masuakan, anguih-anguih badan kanai lado tu. Alah barakhir pandaritaan? Alun lai. Nyo cemplungkan ka dalam dagiang jo kantang atau ubi. Iya kan? Ah, baikolah. Dek nyo lah babumbu sadonyo, aromanyo lah kateh. Urang sadang zikir tapangaruah mambau ni. Urang zikir kan itu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun gulai kalio nan sadang mangalagak tadi. Tu kecek urang zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pacah konsentrasinyo. Di ma urang mambuek gulai ko saharum ko mano? Ya kan? Lah masak, lah dilatakan ka tampek lain, ah, kecek tetangga, "Ni, gulai a tu ni, ambo mambuek kalio dagiang." Lai tasabuik jo karambia sinan? Nan mandarita sajak dari arai inyo. Ndak putuih-putuih pandaritaan. Iya kan? Tapi kutiko dagiang lah masak, namonyo ilang. Tapi lai amuahnyo baganyi mamanggok? Indak. Diserakan ka onde-onde, amuah jo nyo. Diserakan ka kalamai gegek, amuah jo nyo. Iya kan? Diserakan ka katan, amuah jo nyo. Diranangan ka dalam api, amuah jo. Ha. Alah sapadiah tu pandaritaan awak. Ha. Jadi, ndak ada alasan untuk tidak taat kepada Allah. Ya kan? Dan itu persiapan yang dikatakan Allah itu bukan untuk Allah, untuk kita. Bu, ada masjid kemarin di Pasaman, namanya Masjid Raya Agung Islamic Center. Di apanya ini, di tempat melihat jadwal salat ini, ada ditulis di sana tulisan Arab. Itu saja kita baca di mana duduk, asalkan tidak dalam WC, Bu. Itu sudah banyak persiapan apa untuk mati. Iya kan? Selain dari kito salat, ado subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Nah, ibu-ibu sadang mandanga ambo mangaji ko, bisa jo baco itu dalam ati. Pado mota, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ringan mambaco, barek di timbangan. Di timbangan, ah, di timbangan di akhirat nanti. Ya kan? Kapan kita tidak susah lagi hidup ini? Ketika kita masuk sorga. Ya kan? Jadi perbanyaklah setiap hari sesuai panggilan ayat yang dibacakan oleh anak kariah saya tadi, bahwa orang yang bijak itu orang beriman yang bertakwa, yang mempersiapkan diri untuk dibawa mati. Jan mamiliah-miliah lo kok mati, Pak. Jan bapitaruah lo ka anak kok mati, den ang bao ka kampuang yo. Tu manyusahan tu. Banam mansalah di ma mati. Iya kan? Inyo indak tampek bakubua nan penting dalam iduik ko doh, Pak. Amal nan ka dibao ka dalam kubua tu nan penting. Ado lo urang nyo ndak salat doh, Pak. Ndak puaso, ndak salat, pajudi, padu ayam, palarian bini urang. Ha, kaum doso se nan nyo buek. Ya kan? Ah, katonyo kutiko sakik kareh, "Nak, kok mati ayah, nak, ayah kan ndak sambayang. Ang kubuanyo di tanah awak di muko musajik, ya. Buliah tadanga jo dek ayah urang azan." Sadang iduik kalera tu ndak ka musajik doh. Ya kan? Lah mati lo ka tadanga azan ni. Ini bapak-bapak. Ai iko nan aneh manusia. Ai ni bapak-bapak ibu. Ruponyo wakatu kito tarbatas, waktu Isya lah masuak. Musajik jauah di Rumbai ka kami turuik, ya kan? Ambo bakirok lo, yo. Kalau ado nan salah, ibu-ibu, apak-apak, ambo mohon maaf. Pabukoan nan ibu sadioan tadi, mudah-mudahan ibu-ibu sadonyo yang terkait menjamu ustaz ini dimasukkan oleh Allah ke dalam sarugo. Ambo ciek se mintak ambo ka ibu-ibu, apak-apaknyo. Atau ustaz, doakan ambo sehat sajo. Karano ado nan ka dituruik undangan ko ka Malaysia, ado urang nan dari Inggris. Ha, kok sampai ambo ka sinan ka rancak lo tu. Iya kan? Ha. Ha. Ado nan ka Melbourne. Ha, tu alun lai tu. Ha. Iya kan? Ini bapak-bapak, iya kan? Ha. Jadi doa ambo dek ibu. Ndak usah bini dicarian. Iya kan? Doa sajolah. Mangajo bini urang gaek ko lai lah layu sadonyo. Ini bapak-bapak ini. Lai lagi maaf, ambo tu, ah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minni wa minkum. Taqabbal ya karim.